Strand. Nehemiah Vale Sefolu. Oli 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 leri lo malo sila. Now sila pese. I never lost my hope. Ooh, I never lost my trust. Oh, I never lost my faith. But most of all, I never lost my grace.
Papa Yesu. Amen. Ya, bia le tua i le nei fiafi. Ia o le pese le nā le tumaitai. Ia po le paso le tātou por kalama. Ia fina. Ia e amata i nā tuai le tātou por kalama. Ia e momo na avele bi inga malwhaftai i le atua. O na longa na leimalo na alofa. Ua whapena o na tātou aulia maile nei i tūla. Leo o tō wawa ai mai a te hao o wawa ai atu. Ona o le mawa e ma le matango fie o le alofa o le atua. E ala i le pui puinga o i tātou le nei aso sa tātou fia ngai e i fia au manga ruenga. O le whaptai ma le vi inga nai i le atua ona o mea ofo nia sa i a whaia i le nei aso. A wā e tari tonu le anganga ana le aile alofa o le atua ia i tātou le nei aso. Ia se manu tātou te le whiloa i le nei taimi i lunga o tātou po kalama. A o le whaptai i le atua. E mawa e me whai e le atua i o tātou o langa, mō tātou wola. E ui ai na tātou le usitai ma tātou whaalonga tatape i le atua. Ai whaptai i le atua ona e le vavelo na to sa i lunga ia i tātou. A olona alofa. Ia. Wa alua luma sawa le alofa o le atua. O le mea le nai whaptai i le atua i le nei aso. Ia ona wai ufo i manuia whi au mga nuenga sa whia ngai i nei aso. Ia lea ua tau nuu mai a inga ma le manuia. Ia o lea fo ua o sau i lunga o le tātou po kalama i lunga o te penga whailang. Ia e whaua wina ma e atu le tātou po kalama i le ne fiafi. O lea ia e whaptai i le atua. Tari tonu fo i le anganga o loo manuia uma o tau. Le alofa o le atua. Ia le ngate lea ia whaptai fo i le atua. Ia o le ola ma le maalosi o loo tātou maua pia i le aso ma le aso. Ia e le ngate lea o lona pui puinga. A o lona whaamanianga fo i tutonu o tātou a inga. O lea ia e ave mua aile vi inga masi i whaptai i le atua. Ia ona o lona le tūla fo ino i tātou. Ia a o lo tū mau pea lona pui puinga ia i tātou. A o tātou whia ngai e mwhi au mga nuenga. Ia e le ngata fo i leo tutonu fo i o a inga. I ta māma tina mātutua o lo tāpua ia fo i le arwhaiwa atu o tama whanau. I le aso ma le aso i teimi tātou te uru whale atu ai whafu. O i tā te uru whafu ai ma le tātou mota. I tātou te o i whi au mga nuenga. Ia, tari tonu o lo o iei anga lei o le atua. O le vi inga ma le whaatai sili nā i le tamā i le langi le nei tū la. E li amatanga ina le tātou po kalama e tauan ave mō mō whaatai i le atua ma le vi inga. Ia ona o mea siri ua ia whaalia i le nei aso. E ala i le ola ma le manosi. Wa tari tonu le anganga. E i le tangata ua le aulia mai le nei aso. Ai whaatai i le atua o le mo ia ua a mea nisi. Ia a o lo to tele au tātou o lo o whaamuli le nei langi ia. O le ia e tauna e whaatai i le atua. Ona o loa e mawhai ona e vai mai ia tea. Pa uwa mata mo uwa ai atu i ati oe. Ia i le nea fiafi. Ia e whaptai fo i la i le atua ono la o tau lango sua fo i tātou po kalama. Whaptai i le atua i la o tau whatanga ina o tau maota. I te tonu o tau maota. Re ngate i leo tonu o a inga tonu whalewhainga ruenga o te tonu fo i o lo ta avali. A whai fo i ua e mata mai nei teimi lunga o le tono le ta avale. I lunga o lau telefoni. Wha mole ave wha lei lau ta avale. Tu u laro telefoni. E aua te ua telefoni ma ave lau ta avale. Ina ne ia o tupus wha lave wha fo se e ia te oe. Ia ona o lau mata mai lunga o le tātou pokalama. E paul mea na lau wha longo mai lava. Ia
i le leo le angelo ia i le nei fiafi o lea ia lea e watu e leanga whaapetai o le pokalama o le Jesus is the answer i le nei fiafi ia i longo o le tātou pokalama i le nei fiafi o le vi inga ma le whaapetaina i le atua ia ono o awa noa o tātou mo tātou te whailoa i ai e le ngata fo i le ia e whaapetai fo i le atua ona o le fo o maua le nei awa noa ia e atu ai le tātou polkalama i lunga o te penga whailangi le nei fiafi ia awa no silisili na ia ma le whaapetai fo i na i le atua ia ono o mea uma ia na watula i o sa whaatalo whai le nei fiafi ia i whioi o le tala lei ma whaatalo whaatuai ia te o tau le nea fiafi le swafa manu malo Yesu ki riso whaapetai la o tau nofo talo ma le nofo tāpua i fo ia awa fo i alo whaiwa atu fo i o whanau ia i le nei wai aso i whi au manga luenga tari tonu o lo o tau te talo mtuli vai pe i le atua ina ia whapena o na i le pui pui ngā le atua i lunga o na tangata ia le ngata i leo le su e ino le upo le atua au wale whanga ino o anganga maloto tangata ina ia whapena o na mātatau i le atua ma tū mau pe i le atua ma ave le ola i le atua o le ia e whatalo whatua i le polkalama i le nea fiafi ia i la o tau sunga i whawhengainga e le ngata i lea o tau paletua ia i le nea fiafi mori atu fo i le whatalofa ia ma le whaamalo ia i au sinisino si o tātou atunuu ia i tamā ma tina ma tutua i le nea fiafi whaamanuia tele le atua ia te o tau ia e le ngata i le ora o tau tāpua inga ia i le aso ma le aso ia i o tama whanau o lea ia whatalofa atua i le pokalama o le Jesus is the answer podcast i le nea fiafi ia te o tau le swafa manumalo Yesu ke riso ia ona watu leo se whaatalofa ia i le nea fiafi i o tātou a inga wo ia ma e masangi lungo o tātou pokalama ia e whaatalofa atu pokalama o le Jesus is the answer i le swafa manumalo Yesu ke riso ia i le nei aso tātou te whaatalofa ai ia ma tātou lulu lima o lea ia o le vi inga ma whaataina i le atua ona o leo o tātou whailoa i lumo nu a le o tuo nu o lea ia e whaatalofa atua i le pokalama i le nea fiafi ia te o tau ia awane i ngalo whaamole mole share le tātou pokalama o le i lunga o le tātou Facebook a le ngata i lea o le tātou YouTube channel whaamole mole tātou YouTube channel ia o ngai live sa o tua tātou pokalama i lunga o le YouTube ma le Facebook at the same time i taimi ane nei ia ai fia i lor tātou YouTube ia o nai alua tu sa o i laro le tātou information ngā o tātou YouTube pa mole mole pena on e alue share i lo tātou pokalama ia comment subscribe i lunga o le tātou YouTube ele ngata hoi le mwhaiwhenga e subscribe inga le tātou Facebook ia o lou peso swani fo ile nai le tātou pokalama o lo subscribing o le tātou YouTube ele ngata le o le tātou Facebook ia ina ia whapena ona teu ma poani me mo mia le tātou pokalama ia o lo peso swani le na i lunga o le tātou pokalama ia e paule mea ia tātou mai tātou te whaarongorongo le upu o le atua ma tātou tala noa i lona whetalai mai e ala i lona upu ia o le mea sili nā o na tāua ia e whaptai i le atua whaptai tele lava i le atua i le neiva yaso e mai lo vai yaso e mai le neiva yaso a tātou tala noa lo neiva yaso ia ora uva yaso ia a te me tau tupu i ka mai commercial wai te mina o tātou o langa e ka o i ngai meanga ngai ka mai commercial so papo se i hoi ngale i la uia vai aso ia te lea o nei vai aso ia o
to tele tangata whaatinga uru lunga le wala, toe au tau sola I mal whaorkanga. E ke rola ukana sa awa, o ke whawhekai I la unga luenga, o ke whawhekai I la unga luenga. Ua akili e ngā tupu lo on sa I ma. E kari kongo e malama I o lo ngā lurua I lunga le awala, o lako ngā luenga o le kalaiwa I lunga le awala e malama uma ia le au kiliva lau aveloli ia po le a lava le me ai ke whai ngā luenga I lunga le awala le lufu whai kuna. E ke malama le lei al me. Ke whapkai na I le koe ke le ale o ngā luenga. Ke le fo I le o ngā luenga o e ngā lue. Ya. E learn mai ingi me le lei. E le o ngā le kupe e le lei e ngā luenga. E le ai. E a o inga I fo ina wōra. Ina ngā luenga. I lo ngā luenga. Pero no vai atu. Ya. O no vai so ya e ia gaming ai ka uso I ka mai commercial ngai lunga le ngana. Al mea ngau ke whapkai. O ke whapkai le atua. Le ngei ngā luenga. Waka I loa I ongo sa. Ma kupu ola I laka ongo sa. I mea ka ngaka I whai lunga le awala. Le ko I ngā mea whai ngā le ki nganga vai a koe. E le me kupu e whaalawela. Ai oso I fua. Kusala e wao ngao o leo ngao lo ngao venga I lunga le awala. Wa I loa I le me ka kaunga whai. Ma ua maua I ma ua akile inga ongo sa I ka ngaka. Ma o lako me whai lunga le awala. Ma ua learn ele mea e kaunga whai. Ua kaunga o whai teke lunga le awala. Ua kaunga o alert whai ngale I me ele I kukupu ai koe. Ai kei just in case ua kei ua happen. Pa se skengi me wapenga. Yo I me ka kiki e lunga le awala. Po le so lua. Le so lua ho inga o wako e lunga le freeway. Wa kele au kai minga span lunga le freeway la unga venga o lunga le freeway. Nga I sa inga sa ime sa ka kiki e pese ua mea. Kele sa ka kiki e ma strap po inga lea. Kusala o mea nga e kaunga e alpi alert. Awa ingi kupu si wha alawe lawe. Awa fo ingi lawe ai oi. Kai whapenga leo langa. O leo langa e kakeo. E a kemi e ngā solo lei e ia. Leo langa. E fo kemi e kupu inga mai commercial nga I o kako langa. O le mea langa e ao nga. E ao inga I oi. O mai e whaafika uli mo mengi. Ua e loa. Ua e loa fo inga le. Ua e loa sai step ai mea nga. Le mea nga. Ke whaakai e ula unga luenga. Whaakai inga luenga. E ke le fo sele songa waka maua I laka I loa. Wa ke maua I maraka ong sai. O isi kai. Wa alu alaka lori e ia ke minga e sawa ia mea. Le wha songa ngā ki aporo e sewa. E kampai wenga li e whaise me wha ahika I loroko. O ngā e actu e lola ia. Ia ngā e lola ia whakaungu. Le mea ngā. Karu ai onga ua e le la vaung sai. O na tupu ai lola le whaalawela. O ngā e koe sala mō I wholai. O le au ngā. O le mea ngā e au ngā. E au ngā o kako ngā luenga. E whaingale e kako ke learn ai fo ise me e whaingale kakaong kako ke ua I o kako loko. E le whaapeanga le alua whaingale wenga I mō me le kupe. O isi ke me just ai fo I o kako ola whaako ko I lea kua. Mara kako ola au nga I le kua I kukongo kako ngā luenga. E ilis ka ngaka e mesea menge I o ngā luenga I kukongo warehouse ma mea whapenga. E ile kai me alu anga luenga. E ka ngaka e whaakupumisa ku ia ki oi. O lola ia oile ika. Ia waile la wārong sa. Ia o mea nga. E au nga e whaingale koe learn ai o kako ka ngaka. Inga ia whapenga o kako I loa ki ke. Ia kako ke. Liso I ngā mea wa. Wang kupu po ia hau ke mua. E iske minga e whaingale kwa le mga o sa mo e. Kakere mga o ho ingale e down. O kako samu.
e musu kele sa mo e tauni skaka. E manga o aka kou ia, e peye ki ngā o ka kou loko. Peye mo e ka kou le mea ngā o le mā. Pe a, fo inga le pe a ka kou, ke e aku pe ka kou ke, le ka unga le upu, pe ka kou fo inga le ka kou ongo sa i se mea o le fai me se si aka ika. O ka kou, e sau los kanga kai fai se mea fo inga le po se upu se ia ki oe pe lau vale mea oe. Kasi al me lo ma fo fau. O le fai lo le me kaung fai o lea. O le fasi o. O ka kou la, pe e musu e fai le mea ngā o le ongo sa. Ngai ele mea ngā ia ka kou e musu e maa. Eine mea ngā ka kou oranga. Ka kou ia, ka kou Samoa, including, you know, women's. Samoa, ka kou ka mama, ma finge po o uso ma po kufa finge fo. Pe musu ya pe ma ka kou e musu ka kou e fele mea ngā o le ma. E musu ka kou e ko i lalo, awangi ko i lalo se mea fo ngā ia manga o ai e whaakupu. Mese la pe ai lumo kangaka. Oe. Pe la nga i ngā lai e loa i kangaka. Oe re ai lai awangi mess around si Samoa. Mea ngā ia ka kou. Ai fo inga ua i loa umai kangaka. O ka kou Samoa, e le ula i sisi. E le kala le fai so oi kangaka. Kangaka kungu esi. E i paralangi o mea uli a. E ese mea ia ka kou Samoa. E ile mea ngā le kala ngai whai mai. E le leia kaka Samoa. E awangi e whai ka Samoa. O le kala laringa. E peina e kaungu whapela e seso kai ka inga e ki sau ia. Pe o le palangi a. E o e sau ia. A le kake pusi kongus whai ngā ruenga. Po whea lawa se mea le kau. E se se palangi palau wale mai aka ika ma pai mingi me e whainga li kala whainga li ika ira. E kau whaaleanga ia kia. Ala ngufo ala ku mai si Samoa i spiko po o ai. O le kaimi ai ke whaapea e ke vai aku lo Samoa la ku mai si piko e vai mai. Ke iara i o le se lo kong sa ia oi. Ai sia. E ke musu i awanga i lo me li Samoa la o oi mo kwa e para ai ar parang. O le mea la ngai fia ko era ukala. Ka kongi Samoa. Me se ala wali i foi ngale le fia kama. Na wali i le fia. O le fia kama i te me kumu i kanka. Kaka Samoa. Vai. E re i lo se kama. E re i lo o se kama pe ai re. Ai fia kama. Ye i lo fo i wha mawa laro ro roko. Ye i lo fo i wha i aku kangaka ngā e sau. Whai e wha mali e ro roko i ro wana whai. Ma losi oi. Ia ai whaapea e vai aku lo e leku mai Samoa o ro fia kama ngā ia. A orang whai mai e fuli me pārangi pingi oi. Ngā e le mālo la i e mea ngā e mā aku te ko i lalo o ngā leku mai li Samoa. Ia ue mālo ngā vai me Samoa ngā pasi ko i pārangi. O ni kemi. E ka kaunga ka ko i loa mawala lo ka ko loko. I wha maua kusape ke vai ako ka ngaka e mai o le la sau e whasi o ong sai. Pa wana pe sau e o kingia mai. Me se al me ko i ngā pule, whi ngale se paso, i ngale ke vai ako e kasialo, whike kasialo, tu manga o lau paso. Kusape le alo vai ako i lo, i ka e sau lo paso, wha kongu mai o e mai e mai a. Pe sao pe se, ong sai pe. Ong sai pe. A wiki pot. Ngai ke loa ngai ke ngai whama ora lolo loko. O ngai loa i oi ka ngakai ko loko. Ole, ia e whataro atu ai tātou porkalama o e olo mai moa mai lunga le tātou YouTube channel. Ia i le nei tū la. Thank you for tuning in. All of you watching our podcast tonight on YouTube.
welcome in and thank you for joining in and prepare yourself to hear the word of God and see what God trying to show us and tell us about our our life. Ole, ia patalofa tuai le tatou wong paanga i lungo le tatou YouTube, pa le ngaka i leo lungo le tatou Facebook, i le nei fiafi, malo fa manui atu le atua, ia o se talana o la uwa yaso, te nei loa fo ia te oepe a mai le nei vai yaso, po le mea fo inga, nga, ko o Yesu le fale a anu nga oe. Ia o tatou o tatou uma, ia e afoe. E tofu alwa i aso ia, e tofu ale le aso ia mo na popo nga. Tofu ale aso ma me tutupu ai, e le tutusa uma me tutupu ni aso, e aso alwa i aso, e se aso, e se me tutupu ai, o lea ia, ave ho nei taimi, ia o te whātalofa atu ai, ia i le sunga vai malai, ia asiata. Thank you for tuning in, brother, for manuia le atua. Lofa le atua ia whape nao na, whaatasi mo tau ia awa fo e nisi o fōwhanga o tau whapena ona tau awai e nei atunu o Amerika. Ia i lo tau asiasi mai. Ia ma pokalama uma ia whapena ona e le anganga o le tua. Wha manui atu le tua le uso. Thank you for tuning in uso. Ia ai nei time. Ia o te tonu. Pe au whai mai reanga ngā ua tau rona matari tātou tātou whaasoa i le nei a whiawhi ia e paule mea ia o se tala atu nā i la ua i aso ia o le mea moni so se taimi e tātou te ala whai mai i le tae au ma le tae au ia ua ne ngā lona ona e te talo i le atua ia ua i o tangata au auna i le atua matari tonu i le atua o la ua le te talo i le tae au. O la te talo i le tae au ma avele o whaktai i le atua ono le ora ma le malosi. E whaina le i le atua. O tari tono o la te talo na o maua i pēr le ora ma sanga le mu i rungo o wala e le ngati lea o tono ngā ruenga. Ia, o le afu, o la te talo ho i le na o te ai e lo to lua ma lo whanau temi tue mātou tue whaatase i te tono lo mātou whale. O wā o lo te talo ma lo whaktaina i le tua. Ia o le nai pui pui i oe ma lo a inga. I le temi tau te, o au ma lo a inga. E mate o whaatasi ai i ngā ruenga e mātou ese le mātou whale at the same time. Ia e lona mātou sauni, whailo mātou te talo. Ia. Mātou ta ape lola ia. Wai e ele u loto e ele o tentono. You never know kakele loa me tupu. Ele leila le ave o lo whaptai ma lo vi inga i le atua. Whaatasi ma lo to o lua ma lo whanau ai tau tele i uru whafo ma le whale. Ia. Ma whai lo to o lua, I love you, opo lo to o lua, opo lo whanau. E tau tele i uru whafo atu i whi au manga ruenga. Ia wai tātou tele i loa me te tupu. Tātou le i loa me te tupu. Ia au lea, ia o lo taritonunga na awane i ngalolo a velo whaftai i le tua. Temi e ao ngā. O lisi me e ao ngā i lo te talo i le tua. E a fui. O le awa noa le nā o tu umai e le atua i a te oi, le aso ma le aso ina ua e ala mai lunga. Ua e maua le mana waora mai le atua. E te tau ona tu ilo mawhauha. E tau na ave lo whaptai le atua. Ona o le awa noa le ua e maua ina i nei aso. I le tai au le teimi te alwhai mai tai au. E te tau ona e whaptai i le atua ona o le awa noa le ua e maua. Ua toe maua i lo second chance. Or another chance. E ke koe whako ese i le atua. Le winga lau tala. A whai e ise mea ngati ngā ilo loto le aso ana nafi.
po se mea fo i wa e le usi tai i le atua i le lo wa va ma le atua lo tangata ma le atua ai ai te le i fato ese i le atua e te talo i le atua fa mangalo oe po se mea fo i sa e fai e sistangata wa ti ngā i se loto sistangata po lo to olua po lo whanau po sau o po seisia po le aso me se na fai le aso bon le aso ana nafi aua ngalo ia te oe pe ua i le fato ese fo i le tua ma e te talo i le tua fa mangalo oe o le ava noa la le ua maua oe le aso fo le ua e ala mai lunga e te tau ia te oe ona e a foi take it serious le ava noa lea e te talo i le tua ma e whapetaia i le tua ma e whato ese i le tua e ka kau ia i ka kou onga we need to take it serious you know le aso nei na e ora mai ai na e ala i fo wa e maua le ora e kaunga e tu ai lo loto ma lo anganga i ave lo whaftai i le tua i le avanoa ma e te whato ese i le tua o le wingo le mele tau wha matalatala anga wha apea ngā o anga ngafi e ika i seisi ki ngā lo loko si kangaka o e ika i lo uso le ngaka i lea po se me se nga e whai ai kere i wha maangalo ai kere i kakalo i lea kua i wha maangalo pe wha maangalo ma e alu e wha le leilo wā oe manisi uso ai ke ua e le au lia mai le aso fo e ke lore me ke i uia seriously e ke loa me i uia i lo wafo lo wanganga pe anga whai nga i ke ua uma le aso anga ngafi ai kupus wha le kongu e maliu ai kere i wha ko ese i le kua ongo kūranga sa e whaia po mea sa se ei o i luma i le sila whanga o le atua ai te le i whato ese i le atua ai te ua e le au lia le aso e te iloa le mea i u ia i lo wanga le tala ma le moni le au so e le nefia e i u lo wanganga i le malaia o le ale malaia le o le seoli o le seoli ma tui ma le ti ngā o le seoli e te o iai ai a whai la ai a whai na e ngalo wha ngalo ia te oe o na e whato ese atu i le atua ai whapetai i le atua ua e toi mauala le avanoa lea i le aso fou e te taula ia te oe o ngai makua i ave alo whawhekai ma lo vi inga i le atua. Ona o le avanoa le nā o tu ina mai i le atua i a te oe. Le avanoa le nā o alofa i le atua i a te oe ma toi au mai le ola i a te oe. Ma tu ina atu i a te oe le mānawa ola e te mawhai eina e mānawa ma e toi ola mai. Mai le moe. E te tau i a te oe ona ave lo vi inga ma lo whaftai ma e te talo i le atua ma e whato ese i le atua. Amen. Ora uia le te talo i tae a uma o te whawhetai i le atua le ava noa tā ua wa o toe maua. Wa o te rei loa. O te rei loa pa i eisa o se sa iai. O te rei mana tua ina. A wangalo ai ona o batu o lau whawhetai ma o te talo i le atua e wha maa ngalo i atia. O te whawhetai i lai le atua e peila le asoni. Te whawhetai i lai le atua. Ona o le ava noa tā ua o maua.
o te toe sala mō ma o te talo i le atua. Wha māngalo mai a o tangata sala. Wha whitai le awa noa tā hua. Se manu a whanoro uola au te le iloa. Pe ngir ke mingi le au solo le vevelo le afi. O lo wha o le au ngana o lo wha tā ua ina. O lo wala mai le atai au ma le atai au. Le wha tā ua ina. O lo te talo i le atua ma avelo wha tai i le atua. Amen. Ia wā le mea mo ia. O le mea fo isa le stangata i fie talo. O a wele o stangata i fie talo. I lawa i temi a olo o wha o ngā inga pe i le. Ma ola pe i le o langa ma wha a tau sili solo le mafa o whau ma tū langa wha pena. O a wele o stangata i fie talo. Siasa o kemi au ke ala mai o o wat. Au te whapetai i le tua i le nā taimi. Le si nā mea o te whapetai i le tua. Le ua fast food ma le whātau sanga. O le soifua. Au te whapetai i le tua. Le nā tau sanga i tere. Sa o ta alo ai ma whao ngā ina lo o langa i meo le ti a polo ma tu ina naunga o le tino ma fia fianga o le neilaulang. Te whapetai i le tua i le ifano i ailo, i le ifano i lo ola. A wale mea mo ia. Ana le ai le alofa le o le atua i atea. Se manu wa le vanga. Pengere kai mingi wa le vanga. Nga le ai pawa ma lau elengi. Pengere le mu solo ma oi solo se oti. O le mena o te whapitai i a uia i le atua. I lona pui mai i atea ui taimi nei sa o. Sa o. Iai le lalolangi ma whai atu ina naunga ma mea uma le lalolangi. Whawhitai le atua sa ia pui pea i atea. Sa ia tuu pea le awanoa i atea. Na o te taritonu, ma uwhatu tua i le atua. Sa o iloa e iai le taimi o le atua i atea. Na o iloa foi e iai le mea alofa le atua moa. Ilona whao ngā ina o au. E whai alona fina ngalo. Wai tofu a tātou ma mea rofan tu ina i le atua. Tofu fo i tātou ma wala au ina na wala au e le atua tātou e whao ngā ina i tātou. E whailo na fina ngalo. O te whapetaila i le atua. Ona ua o whaalongo i lona si ufonga. Ua o usita i lona si ufonga. Ua o whaia uma mea uma sa musu ma i le atua. Ma avelo ua ulanga i le atua. O te whapetaila i le atua. Ona sa o whaia se whiwhiringa le lei mo au, mo lo uolanga, mo lo ainga. E isi teimi. E to tele au tātou wa whailangi le whauranga. E le iwa ai ai le mea lo whalea. Tele isi o tātou ainga o whailangi le whauranga e le i wa ai manuia le atua e ala i le tautua ina o lana ngaruenga ma avele ola mo le atua. Aisea, ona fo ua lewa na whaatali mai le atua. Ia te oe. Pe ona whai atu, e sau ale atua ia te oe i lona taimi. Ai tele o tātou, wa lewa na sau le atua o lona taimi. Au lo whatatali le atua ia te oe. Le mafuanga na e alua e whaapea o le me e alofa mai le atua ia te au. E alua alo o langa e whaapea o le me e manatu mai le atua ia te au malo ai. Ai le ilo. O ngā whakatikari le kua ia ke oe kemi ki sala moni ai. Mai sau e avero o la e whaonga ina e le mo le atua malana ngaruenga. Amen. O te whawhetaila i le atua. Sa o le kala le ngā whai e. Le ngā whai e le parimia. Parimia hoi ngā le ngā whai mai se i malea.
Vai fo yo ko mai lau vale mai. O tau uma se fai ate o sa ufau tuanga nei. O tau uma ia sa le fia ia te ao. Ona o le whaonga le ti apolo ma wha se o tau ma fau ma wha ika o kou roko. I le mea fo i sa o tala noa tu fo i e ala i le tamā po le uso po le auna i le sunga i ala auli o le mani atoa. Wa avea ma mea o tau lau wa vale mai i ate au. Ma whai mai ni wha upunga e le tala whea ngai o na e whai. Na e lau wa vale atu ai sisi tangata ola. Ke roe. Tori o wa ai aku i ko mingi o wha alongo aku. Tori. Pe mangiki laka ki ngosori. Awange i ngano ia oko. E i manga oko upu wha mori mori. Au ke whawhekai i lea nganga o lea kua. Ke whawhekai le toto o lea tua. Le toto o Yesu ke viso. O le kawa umaila o tangata. O upu uma ma whaamatalanga na lau vale ma lafo mai. Ia e whaamalia tu. Ora o tawa ina lo nei tangata i le toto ma le mana o Yesu ke viso. O te alofa. O te alofa atu ia te otou. O te tatalo i le atua. Ia maua o mai o tou. Se loto le lei. Ma se loto mama. Aua nei a vea manatu o le ti a polo ma le tau faa. Ma le faa i tanga o roto. Ma mea e te ita mai. Amen. Aua nei fa pena tātou. O te alofa ia te o tō ma lena. Wa uma fo i ona o te talo i le atua. Wha mangalo uma o tō. Whoever na te tau sila fia. A whai e na e mata ma whamuli se atu tātou pokalama. A whai na tau mata mai le pokalama ni. I se te lipi ngā tui nā tui lunga o tō o. Whai e tau tala laua vale ma mea whapena. O wane i ngalo ia te o tō. Wa uma ona o te talo i le atua. E wha mangalo uma o tō. O ai uma o tō na tuu mai upu ma kamen ma ko mengi mai whapenga. E alofa le atua i te oe. O te alofa fo i te o tō. I don't have no problem with anyone. Tu sa pena e ita ia te au pena e lau wawale. O lisi le meo no watai. Tele o tala tanga te whemai. Whemai e valea lo umutu e tau tala. Mai o te wha valea. E wha mali atu. Wha mali atu. A whaira ua le leilo tau tala. Ua e mau upu. O oio stangata e leilo tau tala. Alala me te le sau e te sau alu lungo te penga whailang. Wha o ngaro potonga. Ma le leio lau tau tala. E te sau e tā la ilfina ngalo o lea tua. I lungo te penga whailang. Ina ia whapena ona maua uma e tangata le manuia. Ma ia maua uma e tangata le loto whaamangalo. Ma ia maua uma e tangata le loto alofa. I le upo le tua. Amen. A whaira ue whai mai. E le leila o tau tala. O le tala mare moni. E mo i mai. O te wha se lau pasenge ma wha sa oaro wha mtala. O tau tala le whai mai o au e le ustanga te leisa tau tala. Me tau tala mai e wha avalvalea. Se tuloa. You know, God bless your heart. Wha mali atu. Wha mali atu. E peye o te wha avalvalea. Pe le leisa o tau tala. Pe o te le mau upu i upu e tau talai. Au e te popoli. O le o te whaalango lango i le anga pa ia o le atua na te wha tau tala i atea. Ma wha upu i atea o i upu e tau na o tau talai. Amen. A whaila ua poto o le leilo tau tala. Le leilo tau tala. Wha le anga nuu. Wha sa moa pe le leifo i lau tau tala i le tuspa ia ma le ngangana masan.
saula fa mole alu tala i fina ngalo le tua o le ngala e lo ai o le tangata poto ia wa au ia i la uloa mo lo tari tonunga fa na wale tua o tangata o e na le mata i le tua ma ta o fa na wale tua e popoto i lumo o le tua o le tangata ia a le tangata ai e whaali tino le mawhauwhau ma whaali tino le waai ia o la o tau ana waai o le waai o le tangata ia tia e whawalwale tau tala e le poto tau tala ia e le se meo iai o rau lava na ai a te tau e whai e sau whaamtaranga e wane ingalo ia ti oi te mana tua uma o tau i o tau sanga pe tau te feita mai o talofa ia te o tau ina ia whapena ona o tau moa se anganga le lei mai le tua o lo wita na ia tea a wane ingalo ia te oi wa o le mea mo ia te o telefo i tātou tangata kerisiano le ana o wa ai e uma i o tau whaamtaranga no wa ai i tau page mea uma to tele i so nei tangata na o mai upu masoa ia tea o tangata o le iei le tapu inga leo te iei. Tangata o te waai atu e vivi i le tua, tapua i le tua. A o whamatalanga le whai. E atangia mai le naina. E alu e au auna i le tua. Ai le whamaoni i le tua. Amen. A wane i ngalo la ia oto. O lo wita mai ia tea. O lo wita mai ia tea. A tupus wha ai le whaamanga loina. Tusa na ue e anga sala i lumo le tua. O ofo ia i tātou tangata kerisiano. Tangata kerisiano le ua mata na tupu le o le loto ono o polkiki. O le asa u whamtalanga na whai atu. E o alo tanu e whaile se nei ta māpo le nei au na whai ma whaataitai. Tole, wa pei se ngei ko inga se ngei ka maso le o se ke le sanga mea le anga nga whai ake oi. O e sa wai lau ai eisa me ke le fia. Alu e karangoa i ana auri ma whai e lau le fia. Amen. Awale ke sau e whai me lau le fia ia ke alofa i le akua. Alofa, a whai ke vai mai o le karangoa kua i le akua. Makala i aku fina ngalo o le akua. Kakawanga e wha alo. E le ai ma se le anga o le whaamkalanga ngā whai aku. A whai la i eise mea koke le mali lia i le sunga i ala au. Whaamole mole. Susula o sunga makala o au. E kia le whai e lau le mali. E awe ke sau lafo ngā whaamkalanga i lungo o le kako pokalama. Awa. Awa wae kusia pe uke le iloa oe. Awa sila fia e le akua mea le ngā oe whaia. Kusa pe o ke le iloa oe. Pe o ke le iloa fo i au whamkalanga whai mai. Awange ingalo ia ke oe. O la sila le akua. Pe o ngau whai aku. Ka ke whai loko uma. Nga kako ora uma i le oranga. Nga kako ora uma ma whai a uma meo le oranga. Awarange i whaapea. Ni ke o se ma whau. Ke i awa sasi i lo ma whau. Ia. Awa fo ingi i a vea le o mai i le li. Ma mea o le a soli ko ngā ka pisi. Awa. Ye e lo wha alo. Ye e lo wha alo. A e lo wha i le akua. A ia ke oe le lo wha mongi i le akua. E ka kaufo inga e lo wha i ka ngaka. Wha i keke i o upu i ka lafo. Wha i keke. Olea, ia i wha mangui aku le akua i a ke o kou. O sa upe so soangin na. Ye kako mau awangi a vea me i o pokiki me la e ika mai a ke au. Nga e anu la ye ke o kupus wha le kongu i a ke oe. La e ke wha apea e ke sao leo lai wha babau. Nga e ke wha apea ue
o oe o kangaka o le tua wa uma o ngā whaamanga le leilo lo vi inga i le kua whaanga inga o i le kua i langa ruenga. Awangi ngalo ya oe le kangaka ke usiano. Po fea le mele nga ingofo ngai New Zealand, Samoa, Kukuila, Amerika. A fai we wa ai mei awangi e ngalo nga e kakalo i le kua. E whaamanga lo oe i mei nga e fai mai. O upu ia nga e tautala mai, ma e talafo mai. O upu mai tu tonu o loto le ti ngā o loto. For some reason, waki ngā ke le ilo loko. O kalu maka fai, makoe maka le pokalama. Pe se me se o pokalama fua. Ko kele ye wa lau wa vale mai o i ka ngaka o le atua. O i ka ngaka fe mai o ka ngaka o le atua. Ano ke vai a kui whamakalanga. E fiu e private mai lako, tole, ngalo ia o ko, o ngai iaka o ko, o ko profile ma mea whapenga. Le la uwhai ako. Me lea o ngai le wha se aku tatou polkalama. Se i loa uma mai e ka ngakangi. Ia sa lau wa vale mai ono o se wha matalanga fo i wha tusa i le tamā po le au na fo i. I le sunga i le la uli o le manieto. O tau umana. I o tau te talo i le atua. Ma wha maa ngalo. Te talo i le atua. Ma wha to ese i le atua. Wha maa ngalo o tau. Pe ono whai atu. E o tau te le iloha. O tau upu wa au mai. E au mai le loto. Ona ua ita le loto. Awalange i ngalo ia te oe. Whai o oe se tanganta wha o la ina. Lea sa talafo mai upu. O te tau ona e te talo i le atua. E wha maa ngalo oe. Ngai ke ia wakupu se wha alawe lawe ia te oe le pōnei. Po le aso nei. Po se taimi i luma atu. Awa ngalo ia te oe ona e te talo i le atua. E whato ese le upu. Whato talo i le atua e wha maa ngalo oe. I le ti ngā o lo roto le sa eita mai ia te. Tala man mun. Le o umona o whai atu. I already did my part. Wa umona o te talo i le atua. Ma ufa ma whato ese i le atua. I so upu sa whai wa alai ai ona ti ngāo tau whina ngalo. Ai te whawhi taila i le atua. Wa umona whai lau part. Wha maina i lumo le atua. Tantonu fo i lo wanganga mra ufa tutu. Ufa mangalo ina o le atua. Even though there was nothing wrong what I said about the man himself. Sunga ia la audi. Ai wo fa pe ti nga o to loto ina o fa ia to stangata e mata u ile tua. That's my opinion about the man. Awala ni ave ma me ti nga i to loto ia tia. Nga ia fa inga i o to e fa inga i o to lumo le tua. Ai sea. Ai fo i le o te leo fai atu la fa peo o se tangata fo inga le tangata o se angelu ba no. Ngau leo ke fai aku. Nga waki ngā mai lo loto ia tia. Fai mai tala tusi. Fai mai le atua. Fai mai Yesu. Ai e fai mai e te alofa ia tia. Ai te ita i lo uso le na e te wa ai mai ai. Ulea tala no atu. Na e te wa ai mai. Fai mai Yesu. Ai fai mai e te alofa ia tia. O e te ita i lo uso le na e te wa ai ai. Toi fai mai la i o Yesu. Whape fea la ona e fai mai. E te alofa ia tia. E te leo wa ai mai ai. Fai mai lo Yesu. O le pepelo. O lea la fai atua i tatou uso. O tau mo tatou uso mo tatou tu whapine o ta mao tina. Whamole mole. Whai e te mata mai nei aso. O lisi o lisi tangata na lafo mai whamtalanga. Te talo i le tua i whamangalo e. E pule a oe. E pule a oe pe te talo i le tua wa istangata le la vai mai whapea mai. Wala kwerki a polo whapea mai. Whai aku ia oe. Wai a oe. Uso. Moni. I am nobody.
I am nobody to you. A o ti ngā o rou loto ia tia umaro wita ia tia. O rou anga sala ke lea ngai lumo o lea tua. O lea lau te whai atu o na o rou alofa ia te o tau. Anga o wika fo ia oko. Maka lafo aku nge o kala leanga. Wa uka kalo, wa lea vanga o kalo i lea kua e wha mangaloa. Which is already dead. Ai, ngau te talo i lea tua, ma ufato ese i lea tua, ma wha ailoa i lea tua. Wha mangalo ia te au pēr whai wa iese wha matalanga. Wa lai o na mafua o na ita o e ro o mata mai. Ia te o te wha mangalo ia te o tau, ma ia o tau mo se loto lei ma se loto file mu. O lea, a e alofa o ia te oi. Talo i lea tua e wha mangalo oi. Ia, o lau so atu na. O te whaptai e lea tua no, kasi I need to bring that out because ekele is bothering me. Mo ia wa uma ona o wha malama i natu. I le temi ua sola. I lise o polkalama. But for some reason, it keep bothering me. O se tangata e ua whaingale ua whaonga ina i le tua. Ma le tangata ua ave leola i le tua. O mea ia e o mai a te oi. O langona ia e o mai a te oi. A fo isia. A fo i ono roa lofa i tangata. E te alofa i tangata i awane i whano o rato ola i le mea e le te tau o na alu iai. No nā nganga. O la ua lofa le nā. O leo tau mawhai e tau wha matala atu. Ma wha asao mai o tau mai le ngutu o le se oti. Ma e toi ma whau. Ma e te talo i le tua e wha mangalo oi. O la ua lofa le nā. Amen. O le tangata le nā e alofa i le tua. E te tau fo ila ia tea. O na ua lofa ia te o tau. Pa o haia. Pa o au wha mtalanga na whai mai. O te alofa ia te oi. O oe o lo uso, o oe o lo tu fine, o oe o lo tamā, o oe o lo tina. O tātou umma lava o le whānau o le tua. O tātou umma na whausia e le tua, na whausia e le tua, i lona whaatusa. So ele ese la oi, ese a. O oe o lo uso mo lo tu fine, o oe o lo tamā, o oe o lo tina. Le afiafi lani ne. Aere ngata fo ia tea. Po sisi a tangata. Tātou uma fo i o lo involve ngai meo politiki. Pa mangalo lis tangata. Awa nei a vea politiki ma mea ti ngā i o tātou loto. O le tātou anga sala le nā iluma o le atua. Pe a e ita i lo uso a tangata. O le mea moni lava. O leo wa saule ti Apollo. E whao ngāre politiki i kongu i Samoa. Ina ia whai ele ve singa nei tupu mai taimi nei. Awane i ngalo ia te o tau Samoa. O le awala na wasau ele ti Apollo. Leo wasau le ti Apollo e wha ma losi ma wha ngāre politiki. E kupu e ve singa i tangata Samoa. Ai sea. Wai loa le lei ar ki Apollo. O le kangaka e ikam ki ngā le loko. Ai le wha mangalo aku i longa uso. O le wheme i ui ai. E wheme i ui ai. A umaku leo langa ngi ke le wha mangalo inga kangaka i nga e lau wale ai. O ngā o le politiki. Le nga sau ki Apollo le wha o ngā mai kukongu i kākou i Samoa. O le awala le ki Apollo le o sau ai kongu i a Samoa. O le politiki. Lele ua le iloa e lisi whaife au. I'm sorry, but it's the truth. Ua le iloa e lisi whaife au. Whaaro e lisi whaife au. O tō umana tō fia e le atua. Ma whapa ia e le atua e whaialo na whina ngalo. Lele ua le whea alfan. Aisea, a wala o le fili. O lea. Sau e whaaleanga por kiki. Amen. O tau fo ina ia uso. O wo. O e ua masani atia.
Awa ne a ver por kiki. Ma me, e maua i tātou le loto ita i lisi uso. Ia tātou maua le loto wha maanga loa. Ia awane i manu mālo ti Apollo Samoa, awane i manu mālo ti Apollo. I tātou polkiki. I polkiki le whai teminei. Ia awane i manu mālo ti Apollo. Aua ne i manu mālo ti Apollo Samoa. Ia mua mua le atua. Ma ia whao ngā ina le anganga pa ia o le atua. Ina i aile polkiki mamai ki tonu ia Samoa. Amen. Tātou alo lofa i le atua. Ia tātou maua le wherwhani mai le atua. Amen. E re o au se tangata polkiki. A o tangata i o le atua. E alofa. E alofa. O le tangata e whai mai e alofa i le atua. E te tauho i la o nā alofa i tangata. O le ala lina. O te wha malosi atua i a tātou Samoa. I have all the rights to speak to our Samoan people. Because why? O le toto, o lo toto le Samoa. Pe e te le tadia whautuanga, pe e te le fia iai, o lau filinga na. Ale au ngangi atu lo nei tangata. Ia aua ne i manu malo le ti Apollo i te tonu o le politiki. Lo o tau politiki o lo whai nei. Ia tatou maua uma le loto wha mangalo i le tasi. A inga, ia o tau maua le wherwhani. Nuu, ia o tau maua le wherwhani. Matai o nuu, malarafanga ia o tau maua le wherwhani. Whaalulunga uma o tono le malo ia o tau maua le wherwhani. E kalesia ia o tau maua le wherwhani. Au nā le atua ia o tau maua le wherwhani. Tupulanga lalo vaol o Samoa. Ia o tau maua le wherwhani. Amen. O le atua o lo sila i mea tātou te whaia. O afo i mea u te tonu o tātou loto. O lo sila le atua. Amen. O lea o sau whamalosi atu le nā po sau. I le nefiafi i o tātou ainga. Tātou ainga uma. Pe te le tau toto i a te au. Pe te le iloa au po tātou te ainga uma o le atua. A whai o el Samoa, o Samoa. O tātou uma o le whanau o le atua. I re ese oe, ese te malama i la ungangana o te malama i la ungangana. Tā te tautala pa tasi le nganga i tasi o tātou uma o Samoa. O tātou o tangata e matau i le atua. O le mele i loa i Samoa. I le larulangi. O tangata i tō. O tangata Samoa e fie e tapua i le atua. O le waainga nā i larulangi i a Samoa. A tātou wa aifo i le atu nuu nei matu te iei Amerika. E ese a whaingo tāpua i ngā tangata Samoa. Ma tangata Amerika. Tala malamoi. Amen. O rau merna o te mita i whaingale i tātou whaalolongia o le atua i temi o tātou o maftanga temi o tātou sauninga i le atua. I temi whai o tātou loto. Tātou whaaloalo i le atua. A o hoi ni o tātou i le atua. Ese le māneia. E o oi pese ese le māneia. Amen. Ia o nei atunu. Ia. Mo ia. They have their own way to worship God. E ia le whainga le whainga ma le tūlanga e whai e ala tau tapo inga i le atua. E ala tau anga nu. E ala tau fo i whainga e whai e ilo tātou tapo inga i le atua. Au ia hau ai.
Lo va ai o na telefo o lo pa lang o alu te asi ai ma ese mai a Samoa. Ila uia lea tapo inga i le tua. Te le ufai atu la e le o whaalolo ngia nei atu nuu ma nei i le tua. No, e whaalolo i le tua. A o lo ua nganga malo ulotu. O te whaafetai i le tua. Ona, o le whaalolo ngia e tātou ma le whaamaluina ma le tātou respecting o le tua. Amen. O le mea nao te whaftai e tātou tangata Samoa. Ai mana ia. Pe ana whaapea. O tātou maua le loto wherwhani ma le loto alofa moni. E mana ia la pe ana tu tusolo tātou whaamaoni i le atua. Ma le tātou matau i le atua. Ma le the way you treat people. O te leo tātou. E se alu whaisau angelu asau i wapo. Amen. Ya o tātou no le la tātou o whaasoa. Le la amata ina le tātou u whaasoa i le nei. Le tātou whaamalosi. Au sina o sosoani na e amata ina ile. O te leo nisi mea o le tātou whaasoa. Le ua umana na amatu. Le ua luatu a le tātou whaamalosi. Ia o lea la. Le la aluaku le patu o le tātou whaamalosi. Ingo mai lau vai. Ingo mai lau vai. Ia. O le nei la fiafi. O le la a tātou whaasoa. Ile matau i le atua. O le la tātou taratara noa. O le mea tātou te malama i le ola matau i le atua. Po o a fo i wha manuianga le atua. E tātou te maua. Ina ua tātou salamo ma tātou matau i le atua. O le la tātou taratara noa i le ne fiafi. O le upula. O le wha au tu o le tātou wha asoa, o le tātou wha maa losi le nefiapi. Pai mai, o tātou manuia, po o rau manuia, i lo matau i le atua. O ao tātou manuia e maua, pe a tātou matau i le atua. Amen? What is your benefit of fearing God? Amen? Your benefit of fearing God. O manuia, i lo matau i le atua. O le la tātou tātala noa. O le ale manuia lea. O lo tau mawhai le atua e tau whaali atu le nea fiafi. Ma tā lai atu i ate oe le nea fiafi. Mau. Ina i o tātou malama. Ma tātou i loa. Ma malama i le matau i le atua. Amen. A wā ona o le lalolangi le wa tātou iei nei. Ua le to iei se matau i le atua. Tala ma le moni. Le wa tātou wā ai ei. O mea ma sa tātou le wa ai ei o tātou mata. I lava i taimi. Le ua wa ai ei peia e mea fuar whaani mai lungo. O te penga whailangi. O mea ma sa tātou fefefe. Sa fefefe lalo langi whaali. A le ua le mai whaali mai.
E o i tūlanga mo meo fasi o tangata. E mo i ana tupu i lava i taimi. Ai sa le masani o na faali mai al melewe. Pe ua mea fua. Ah. Wale to i aise fefe o tangata. Tele o isi vai taimi. Sa iei mea sa tutupu nei atu nuu o mato iei nisi o tangata. Sa ho le malu malu o le atua o lo o fai ele tapu a inga i le atua. O ka fanga. Ah. Aise a. Wale ko ise makau i le akua. O i a onga ua. O mafanga i le a onga makafanga se tulau a. O mea na sa tutupu nei. Nei atu nuu o lo mato iei. Ana tupu nei me tele ma me o tupu mai. Ona ua le to iai se matau i le atua. Ua le to i fefe. Le to i fefe i le atua. Ale nei a fiafi. E iai wha manuianga le atua i a te oe. Ma i le teimi e te sala mō ai. Ma ua e matau i le atua. Ma e usitai i le atua. O lea la o le a tatou. Tala no ai. Ma fai ma wha marosi i a te oe mao. I le upo le atua wa uma o na saunia. O le tusi o le a mō ma i le tatou upu. O le tatou wha marosi le nea fiafi. O lo o maua ma i le na i le tusi o le fata oto. Fata oto ta upo e lua. A lon wha ipu mua mua. Se i o i le lima. A whai wai e ilo tusi pa ia. Amen. Whai fo na e alu ilunga o lau telefoni. Pai tau pe a whai wai se tusi pa ia i lau telefoni. O le tatou tusi whai tau o le fata oto e lua. A lon whai upu mua mua. Se i o le lima. Fata oto Yesu ke viso. Ia. O lea o le au whai tawina. Whai upu mua mua. Lo watari ie. A whai e talia au upu ma e teu i lo uloto au polo inga. E wai atu ai au talinga i le poto. E whaasanga atu ai lo uloto i le whaau tauta. Tolu. A whai lava e te wala au atu i le ata mai ma e leo tele atu i le whaau tauta. A whai e te sa ili ilia ia te ia. E pei ona sa ili ili i le auro. A whai e te sue sue i ai. Pei ona sue sue pei ona sue sue i le o loa lilo. Ona e langona ai lea o le matau i le alii ma e mau ai le poto i le tua. Amen. O le a otoe paitawina. Amen. Le fata oto i lua pai mo mua se o le lima. Te mo mua. No watari ie. A whai e te talia u upu ma e teu i lo loto. A upolo a inga. E o wai atu wai o talinga i le poto. E whaasanga atu wai lo loto i le whato tua. O i le whaau tauta. A whai lava e te wala au atu. I le ata mai. Ma e leo tele. Atu i le whatua. Le whaau tauta. A whai e te sa ili. A whai e te sa ili ili. I ate ia. E pei ona e sa ili ili i le auro. A whai e te sue sue i ai. Pei ona sue sue i le o roa lilo. Ona e langona ai lea. O le matau i le atua. Ma e mau ai le poto i le atua. Amen. My son, if you accept my word and store up my command within you, turn your ear to wisdom and apply your heart to understand.
to understanding. Indeed, if you call out for insight and cry aloud for understanding, and if you look for it as for silver and search for it as for a hidden treasure, then you will understand fear of the Lord and find the knowledge of God. Amen. E whapewhia ona e iloa ma e malama i le matau i le atua. Ah. E whapewhia ona tātou iloa ma e malama i le matau i le atua. How can we know and understand the fear of God? Ah. Whai mai le whai upu mua. Lo watali i. A whai e te talia a upu ma e teu i lo loto. A upolo inga. E wai atu wai o te linga i le poto. E whaasanga atu wai lo loto i le whaatua. Ah. My son, if you accept my words and store up my commands within you, turn your ear to wisdom and apply your heart to understand. O longa winga, e te tau o na talia ma teu le upu, ma le polo inga le atua i lo loto. How can we understand or know to fear God? Pai mai e te tau la, ia te oe ma, o na tātou talia, le upu, ma teu, polo inga le atua i lo loto. Pai mai la, pai mai e u e afoi, na le upu. E wai atu ai mautalinga. Ma ngai il papalangi, mai il papalangi pai mai. Turning your ear to wisdom and apply your heart to understanding. O longo winga, in order, e ke malama, ai fie malama, pe te fie i loa. Pe whape fia foi. Ona e matau i le atua, le whai mai. E te tau ona tātou talia, le upu. Ma teu i o tātou loto, polo inga le atua. E whai mai la, e afoi. E whai mai na tongo lupu. Uai, whai mai la, e tau ona uai atua i mo tātou talinga, i le poto. Mo tātou loto, ina i o tātou malama. Amen. O lo matau i le atua. Marou usita i le atua. Hoi tau lo na fionga pa ia. Su e lo na fionga pa ia e te malama ai. Pei mai. A whai e te sa ili i a te ia. E pei ona sa ili le auro. If you really want to know God and how to fear Him, le upo le tua. O le upo le tua. E wha malama ina i a te oi. Alu e su e le upo le tua. Alu e su e le upo le tua. Pei ona e alu tamwhai e su e se aulo. E te lo. So se mea e mana o ye lo loto. Pe se mea fo e te fia malama mai. E te alu ai fai se me mau ai. Ile nei fo i atu nuu le tatu te o mai e pei o Samoa. O tātou i Samoa. Ole naunga o tātou tangata Samoa.
A o tatou whiora ai tatou tele i mai nei atunu. O leo langa sa tatou masangi i Samoa. Ia tatou nau nau. Ia tausi o tatou matua mo tatou ainga. Amen. Tele fo i o tatou. A le mana o le tangata. Ele mana o ola whaalo rolo na ainga. E o ia te ia le loto nai tau mawhai. E alwe su e se ngā luenga. Pe alwe whai le whatoanga. Ina ia mawhai ona a ai le ainga. Ina ia mawhai ona ai le ta māma le tina ma le whanau. E ia te oele nau naunga na. E te tau ona e alwe whai se o tonga whai. Whai so maumanga. Ina ia tupu ai mea, ina mau ai mea ai. E whawhanga ai lau ainga. Ai sea, ai fo yunga le wanga ngau lau loto. Wanga ngau lau loto i awane i ola whaalo lolo ainga. Amen. Po le ala lau le vai le tae au. Po le ala le la vai i le aso. Po le ale tū ma kinkingi o le la. E te tū a wha malosi lunga e te alu e whailo whatoanga. Ai sea, ai fo i lau ia te oele loto le. Le ua teu te tono rau loto. E te le manao e ola whaalo ro lau whanau. E te le manao e ola whaalo ro na iau matua. E te le manao e ola whaalo ro lau ainga. E tai whape nala le fionga le tua. In order for you to know the word of God, and in order for you to know how to fear God, you have to go read the Bible. E whaatupuina, maora, e ora role upo le atua i te tonu o rou loto. Ma e talia le upo le atua. I rou loto. O le nae oso i le matau i le atua. O le mea le nae tele ua le matau ai tangata i le, ua le matau ai tangata o le larolangi le taimi nei i le atua. Aisea, le lava se taimi le afionga le atua. Le lava se taimi e alu e mafuta i le atua. O rau whaitau, o rau taimi le span le upo le atua. O rau mafutanga fo i le nama le atua. Amen. O le mafuanga le na ua tele ua le aise matau i le atua. Aisea. Ua le toe nau tangata i le upo le atua. To tele tangata ua le talia le upo le atua i o latou loto. To tele tangata ua le teu le mausitai i polo inga le atua le sau tonu le tusi lea. Amen. E te iloa oe oro matau i le atua e te manui ai. Amen. O rau matau i le atua e te manui ai. E manui ai oe. E manui ai lau tina ma lau tama. E manui ai oe ma lau te olua ma lau whanau. E manui ai lau ainga. E manui ai o tanga le nuu. E manui ai e ka le sia. I le upu lea le atua. Ma le matau i le atua. Ma le usitai i le atua. Amen. E whaatupu ina le matau o rou roto i le atua. Ina ua e iloa ma e su e ma whaangaro teimi te mafuta i le atua i lona upu. Amen. Ai te iloa. E te tau ona tatou ana ana. E te tau ona tatou ana ana i poro inga le atua. O rou ana ana i poro inga le atua. E te matau ai le atua. Amen.
A e loa fo I polo inga le tua. E te wha maoni ma e ana ana le tausinga polo inga le tua. Aisea, ona fo uwa ia te oele matau I le tua. O ia te oele fefe I le tua. Ah, fai mai le fai la unga. Tusi al fai la unga surma lua. A fai upo surma tolu. Fai mai, se I tātou wha alongo, ia I le I unga o ia mea uma. Fai mai la ia e matau I le tua. Amen. Fai mai, ia e matau I le tua, ma e ana ana I ana poloa inga. A wā o mea ia, e te tau I tangata uma. Ah. Amen. Orongo inga. Fai mai, e te tau ona tātou ana ana I poloa inga le tua. Aisea, because it's a must. It's for everyone. Mo tangata uma. E leong na o tangata kewisiano. Ah. E o I tangata kewisiano, tusa lava pe o tātou au auna I le atua. I e wha maoni pēr ma e an ana. Ah. E le wha pēr tātou mailo I le atua, ma ave o tātou ora. Ona tātou o ara ia. Ah. Ma wai ele mea nao tātou mawhau o tātou tangata whaolai. Ai ngaloi. O ngā anga I polo inga. No, we have to do our part. We have to be faithful in God. Amen. Now all has been heard. Here is the conclusion of the matter. Fear God and keep his commandment, for his duty of all mankind. Tangata uma. E o tangata o lo whakainga, o tangata o le lalorangi, o tangata uma I le lalorangi nei. Ah. E ta tau I tangata uma o lo ola msoifua pe le nei lalorangi. O na ana I poloa inga le tua. Ah. O lo matau I le tua. E ia te oele ana. Ah. I le poloa inga le tua. Aua nei. Ah, whai mai. Ia e matau I le tua, ma e ana I ana poloa inga. Awa o mea ia e te tau I tangata uma. Amen. Pe e ke le loku, pe e ke loku. Ah, pe ke whaolainga, pe ke le whaolainga. E kakau anga e anga I poloa inga le kua. Wa kakau fo inga e makau I le kua. Amen. A whaila ua tātou talia le upu, ma teu le poloa inga le tua I o tātou loto. E ao I a te oe, ma au o na tātou matau, ma ana I le upu, ma poloa inga le tua. Fear God and keep his commandment. Amen. Ai te ilo. E wha manguia le tua I a te oe le taimi e te anga ana I le tua. Le taimi e te sau e tu I nā tūro wola I le tua. Le taimi a wa e sala mō. Ah. Wa e sala mō wa e le la wā ola I le oranga tuai. Ah. A wa e sau wa e sala mō wa e sa uni e tu I nā tūro loto moro wola I le tua. Ah. Ma ua e talia Yesu e avea ma ufa aora. Wa avea ma mala malama o lo wolanga. Ah. Ma ua e ilo ai matau I le tua. E whamanuia le tua I a te oe. E ala I lo matau. E ala I lo talia o le upu. E ala su ia inga o lo wolanga. E ala lo talia ina o Yesu e avea ma wali I ma ufa aora. E whamanuia le tua I a te oe. Ah. E whamanuia le tua I a te oe.
Amen. Fata oto mo mua oron fa ipo fitu. Tato masangi ai. Ah, mai, o le mata i le lii o le amatanga lea o le poto. Ah, ai ino tangata vale lea i le poto, ma lea o uina. There you go. Whamanuianga mo mua na le atua e watu i a te oe. Ah, o lo mata i le atua, e whaapoto ina ai oe e le atua. Ah, a ele mata ula i le atua. Ah, a ele mata ula i le atua ma e te le fie e whaalongo i le upu ma le o ingo le upu. O rongo ingo o oe o tangata valea. Ah, kero. Wa le vanga o safa, le vanga o safa solo i mea larulangi ma ufa abalvalea. I mea o larulangi. A wane ingalo ia i tato. Ah, o leo langa le tate, a whai o nai te ora i leo langa o le larulangi. I mea o le nei larulangi. E te fie i tu ina naunga o le larulangi. Ah, a wange ingalo ia te oe. O le nā, e a vea oe, o nai ta ua oe o tangata valea. Ah, e te le fie i le poto. Malea o inga. Ah, e te le fie maua le poto le te su e ai le fina ngalo le atua. Ah, e a foi ona o mea se uma e te whaia. Ah, so se mea se e te whaia. E le whaia ona se poto o lo mawhawhau. So se mea se e te whaia. O e whaia ona o le whaavalvalea o lo mawhawhau. Se tūrou. Ah, a foi ona le poto. O le poto e te whaia i le mea lelei. Ah, e ese la le poto i le tino. A o te tala noa atu foi. O leo te tala noa atu. I le poto wha le anganga. O lea. Ua i sala mo. Ua avea oi matanga ta fou. Ua e talia Yesu. Ua avea oi maatali i maa fafini a le atua. Ua avea foi oi matanga ta ua fou le loto. Ua fou uma mea uma e fai. Ah, ua e matau i le atua. O le nā la ua ia te oe le poto. Ah. A fai la ua e mamao ama le atua i le taimi nei. Ah, ma toa i mamao alo o langa ma le atua i le taimi nei. O oe o le tangata valea. E te poto ala i meo le larulangi, ma le tu o le tino. A o lou tu wha le anganga. E valea. Ah, e valea ro wola. Ah, nai ke wha apea ngai ke poko. A o luma si le whanga o le tu o nai te valea. O lou mataula i le tua. Ma e sau e te avelo wola i le tua, ma wha o ngā ina oe. Ah, ma e usi ta i le tua. O le nāua e poto. Nāua ia te oe le poto. Ah, o lo matau na i le tua wa e poto ai. Wa e whaia le mea sao. Wa e whaia se whai unga le lei mo oe mo rou a inga. Ah. O mea uma fo i se sau tono rou roto e te whaia ma le mama ma le amio tono. Ai se a, o na ua ia te oe le poto ina ua e matau i le tua. Ah. Ai, whai mai whakaoko. Whai mai whakaoko mua whai upo fik. Mai o le matau i le ali. Ea o le amatanga lea o le poto. Ah. O le poto wha le nganga. E tala noa tuai whata oto. Ah. Mai, the fear of the Lord. Ah. Mai, the fear of the Lord. O i le whata oto e iwa na, ma le whata oto e iwa whai posfuru. Nā fo i sa waiwhai mai. O le matau i lea li. O le amatanga o le poto lea. Ia i loa foi le pa ia. O le ata mai lama lea. Rewai. Ah. Amen. O le ata mai hoi na. Mai, the fear of the Lord is the beginning of wisdom, and knowledge
of the Holy One is understanding. Tatou wa ai le lofa o le atua. O le atua. E le whaape mana o le atua na o lau matau mai. E wha iloa atua i le atua. O ngai ke makau aku no. E o ai i whaingale i au maro ua fing. A whai e le usita ila ua fine i atia. Alane meo. Whatever she want me to do it, I won't do it. Aisea. O ngai e le usita. A le usita ila walo i ate oe te whaatonu. Te whaatonu ila walo. Ai a o fo ila na usita ila whanau i ate oe. A whai atu fo ila so a whapine po so a tali i se me e manao. E te whaia. Aisea. Ona fo i e te loa o lo walo e usita i ate oe. E usita i lo upu. E o fo ila i tātou tangata kerisiano. O le tātou matau i le atua. E li liu mai ifo fonga o le atua i ate oe maona. Malona talinga i ate oe i lau au ngangi atu se mea. Amen. O lau matau i le atua. E wha manuia i le atua i ate oe. Malou a inga. Ale manuia mo mona. O lau matau atu i le atua. O le amatanga na o lau poto. O ua e whai ele whai unga le lei mo oe. We o fo ina atu lo wola i le atua. We mana o e wha ngā ina lo tangata malou a inga i le whai le fina ngalo o le atua. O le whiwhiringa poto na. Aisea. Ona fo e le ua ia te oe le loto matau i le atua. Le ua e sa ua e sara mo. We mana o e wha ngā ina oe i le atua. Amen. Tolu. O roma tau fo i le atua. Amen. E wha lewa ina i o aso. O roma tau i le atua. E wha lewa ina i o aso le lau ele te iai. Amen. O le atua. E le tūla fo ia e le atua lona whanau. Amen. E le tūla fo ia e le atua lona whanau. O whea fo i la le mea te alu. E pui a oe e le atua. O lo matau fo i le atua. E te whaalonga i lona leo. Ma whaia me o lo mana o i le atua i a te oe. Nā te whaatonu fo i a te oe i lo wolanga. O le mafuanga nā. O le tangata o lo o au auna i le atua ma whaia le fina ngalo o le atua. O lo matau i le atua. Le o mai le taimine ua e maua pele ora ma le malosi. O lo matau le nā i le atua. Pata o te sifuru e whai upo lusu ma le fitu. Whai mai. O le matau i le ali. E wha lewa ai o aso. E wha lewa ai aso. A o tausanga o e a mio leanga. E wha i titia ia. Tatua ia. Whai mai. The fear of the Lord adds a length to life. But the years of wicked are cut short. Amen. Le taimini. To tele i o taimini wale to whailonga tangata e mali liu. Walu ala i kiki alu makua. Po le makua o kausanga po le la i kiki po le a.
mo sau wale oki. Amen. Pai maila. O le tangata e matau i le atua. E wha lewa ina pe wha popo ina o naso. Amen. E o whaila le tala tusi. O mon tusi. O le ulo usi usta i au mātua e wha lewa ina i o aso. Amen. O lo usi tai whaila i le atua ma e matau i le atua. E wha lewa i o aso. My add lent to life. Popo. A whaila o ese tanga, a whaila o oe o le tangata le te au nei i le tua ma e matau mai le tua. E o mea teimi ne o ngai te mana. O wha manuianga na o le tua ia te oe. E ala i lo matau i le tua. Ma whai le ami o tono o le tua. Ma e rofa i le tua. Ma e usita i le tua. Leisi nā mea. O isi ngā mea tele o tangata o whai langi fo launga ai la iki. Le whai mai le tusi. I'm sorry. I've not made this up. O le whai mai le tusi. Whai mai. Le whata oto se furu. Luas furu mal fitu. Whata oto se furu. Whai upo e lua fitu. Whai mai. O le matau i leli. E whaa lewa ai aso. O le tausanga o e a mio leanga. E whai tia ina ia. So e leo sa upo wha mole mole. O le upo le atua. O le leina ma le matanga o fia le na o le tangata e matau i le atua. E whai o le awina mai e le atua le poto i a te oe. Ina ua e matau i le atua. Ma ua te whaapopo ina. Aso lo wolanga. Aso lo wola i le whonga ele nei. Pi ia le atua. Whawhetai i le atua. O le mea na. E te tau ai o na tatou wola matau i le atua. O lo matau i le atua e te whai e se whai unga le lei. O lo matau i le atua e te whai e se mea mama. O lo matau i le atua e te alofa atu ai i tangata. O lo matau i le atua e te usi ustai ai i le atua. Amen. Hai kiro. O lo makau ho i le akua. E pe e ise waiponga e o kongoro loko. Pe e eile mea ngā e pe e punga i kongoro loko fo inga le pe yaki o ese loko alofa. O ese pe yaki o ese aloka se loko fo inga le ua tutusa umatangata i a te oe. The way you treat them, the way you love people is all the same. Pai mai le pata oto sulfa, pai po lusu mal fitu. Pai mai. O le matau i lea li. O le puna ola. Lea. E alo ese ai i mai lei e oti ai. The fear of the Lord is a fountain of life, turning a person from the snare of death. Pai mai foi le salamo tolu ono fai ipuiwa. Pai mai. A wā o loo ia te oe le puna o le ora, o lou malama
Mātou te iloa ai le malama lama. Amen. Whe mai, for with you is the fountain of life. In your light, we see light. Amen. O ai le puna ora lea. Yesu ke wiso. Ro tātou whaaora. O ro i tu tonu o tātou roto. Lea nganga pa ia o lea tua. O lea tua i tu tonu ia i tātou. O ro matau le nai lea tua. E te alo e se ei mai leo ti apolo. O nai a te oere pupuna ora. Vai puna, fountain. Pe meo le fountain of life. Po se puna o le ora lea. Pe meo pe se puna o le ora, o lea tua. Lei te tonu ia te oe. E musu musu atu ia te oe. E wha tonu ia te oe. E le tu ua oe. O le mea e te alu iai, o ro o iai le mala marama o le tua. Te tu wa ai e wha manuanga le tua. The fear of the Lord is a fountain of life. Turning a person from the snare of death. O lea nganga pa ia lea o lea tua. O lo wha tuntunuina oe mau. Ina ia mawhai o na tatou alo ese ma me whanua i o tatou wola. O a mea o lo tau mawhai le ti apolo e tau sau e tau whaase se ina i oe. Ma whaapongi sa ina i lo ma fau. Le la whai mai, o le ia te oe. Le puna ora lea oai, o lea nganga pa ia o lea tua. O Yesu ke wiso. E te mawhai e ona e alo ese ma whaapita uli ia. E te mawhai e ona e alo ese ma me pepelo mai lei pepelo ti apolo. Nai whai mai. Ona o oe o le puni, o le puna ora. Whai mai. A wā o ro o ia te oe le puna o le ora. O rou malama ma te te iloa ai le malama. Amen. Longo winga. O le a le tau mawhai o le ti apolo e tau sau, e tau whaase se oe. Use sau ti apolo wa umanga e loa, ke loa mamawa kwaile i o mai ti apolo. Aisea, a fo e ona le usu sulu atu le malama. E le ai ala se me pongi sa e mwhainga sau i aki oe. Aisea, ona loa ia te oe le malama. O le malama le o le atua. Le ua malama i manu tatu vai. O le au ngale na. Lo tatu matau i le atua. Amen. Te le o mea o lo sauriti apolo e tau mawhai e whaase i tatu. O le o langa nei wa tatu i e. Wa tele le afoi. Le pepelo ti apolo ma tele i o mea o lo tau mawhai ti apolo e tau mawhai e whaatou singa tu ai lo roto. Pe ono whai atu pea. Tele o tātou tangata ua o ese mai i le atua. Ona o le mana o nao i mea o le tino. Ona o iei manatu o isi tangata ke wisiano. Ua fo i ese ma le atua. Ona o vai atu. O au auna i le atua. Ma wha alongo i le upo le atua. Ma wha alongo whai mai e. O le atua e alofa. O le atua e iei ona wha manuianga i ona tangata. Ma e wha manuia i ona tangata. E vai atu tangata leo le atua. O lae manuia ma te tele manuia e maua lalang.
ai le o lo o mautu ma manuia tangata ta ua whanau o le atua. O mea ia, o le o sa wele ti apolo e tili e tangata kewisiana. Le taimi nei, o tato wa ai le tele o mea mana na ia le taimi nei. That we never seen before. Kusol kaimingi, koe a le se mea fo inga le you don't need to go to work ngaro ngofa kwa i lau fale. E wha ngā mea a ngi masingi fo inga le whai fo inga le ma mea alu e whai masui o e ke alu ki whai ngā mea. Koe a le o e o ia. O le malama le nā. Ma le pa o songa le nā o le ti apolo le o saua. Ia tamu whai e le petia tu tātou. No. Ai te loa. Tātou tangata kewisiana. Awane o tātou wa ai atu lo wa manuia mea tangata o le ola i le laulangi ma whai tu ina le laulangi. Aere o iaia ele o wa ai atu ele ka kaunga manguia ka ngakalai kaunga manguia o ele kapua i le akua o ele ke alofa i le akua o ele ke whai ele fina ngalo o le akua awalangi e fo i mai i le atua i le mena o awala uma le nā o le ti apolo e tau mawhai e i a whasi se o tātou tangata. Awa ni a vea ma mea matangofie, ma mea manai o tātou wa ai e vai teimine, ma mea ole a e furitua mai ai le tua. Whatever God bless your family with, talia ma le whaafitai. Talia ma le whaafitai. Amen. E tū mai fo ia e le atua, mea ia te o e sila fia e le atua. E au ngā mo oe. E awina mai fo ia e le atua, ia wha manuianga, ia te oe maro ainga. E mea, e wha manuianga lai loa e le atua. E te le furi tua mai e ia te ia. Mana tua. O mea tātou te le mana tu natu ai, ma mea e le i o tātou loto. E tuai ona e iloa, e tuai ona o ilo roto, le van sila fia e le tua. Sila fia e le tua lo future, sila fia uma e le tua lo past. Amen. Awa tātou te mana una o tele. Talia wha manuianga watu ina mai e le tua i a te oe moro a inga. O wha manuianga le tua. E sau pea, e sau pea, e sau pea, sau pea. A o wha manuianga o le larulang, ma meo le larulang, e alu ngaka. E alu ngaka. Ma o wha manuianga fo i a e ongo sa i wha manuianga le mai e le kua i a ki oi. E ke fia fia. E ke fia fia i mea lai ke maua inga. And you will enjoy it too. O e maro a inga. Amen. A o mea o larulang. E ia iska ngaka o larulang. Wo ovole maa ngao ngao. Wo maua mea keli. A lai a wha inga i le mawhauwhau. Ko stress e le mawhauwhau. Ongo lea. Onga o le nau tele. E lea o ngā le tatou nau tele. O a mea o tatou maua mai le tatou malosi. Ta lia ma le whaafitai. E siri o le whaamanuia mai i le atua i mea o maua iau lima. Ai maua i lau filemu. Nā o lau ma nao pea i mea tele. A stress e lau mawhauwhau. Nā lai sau e le whata oto le mea nā. Pai mai le whata oto sulma lima fa ipo sulma le ono. E sili ona le lei o se mei titi. A o iai le matau i le li. I le o loe tele. A o iai le atu atu wale. Pai mai. You may be poor, but you respect and obey the Lord. That is better than if you are very rich
But you have a lot of trouble. Oh. E sili la le tātou matau I le atua. Ma tātou usi tai I le atua I mea ua ia au maia. Ah. Ia te oe e olai oe marou ainga. Ah. Na ole nau I mea tele. E awha inga I lo loto. O le mea le na e whainga le au e te nau tele. E riska haka. Ki nganga I loa e le afford. Ah. E maua ia uskemi. I'm sorry, I'm just telling the truth. Ah. Before. Ki nganga I loa e o lae ni le au le kupi. Whai e me. Au ko mo whai au ke alu au mai le mea la. Ma umarona ia nga uaru wha akau mai. A stress ai lo mal mawhau wa le lava le pe mengi or ka avale, le lava le pe mengi or fale, wa le eise me wha akau ai le mea ai o le ainga, wa le eise me wha whanga ai le whangau, wa le eise la fonga o le loku, wa le eise surua I ave I le akua. Ah, ka rua I ale ngau ngau. Ale whai mai le atua. E siri lau ngau ngau I mea I titi, longa winga. Ta lia mea leu au mai e le atua I lau lima. Ah, ma e matau I le atua. Na o le tele o mea te nau ai. Ai a wha inga I lau loto. Ah, o le owa fo I o lau ngau ngau. Ah, ma lau maa na o e tele o le oa. Ah, e tupu ai vesinga o wā u ngari. E le ngata I lea o tutonu a inga. Tutonu e ka le sia. Ah, ka tau fo I le o le loto. Ah, e mai le atua. Lafo ma le loto malie. Mai Yesu, lafo ma le loto malie. Awol fo sia. Amen. E sila fia e le atua lo loto. E fia ma ai mai le atua I le moni o lo walofa, I le mea te tu ina atu I le atua. E le au ngā le tatou o mai e mkwa I ka lafo kupe le loto. Ai alu le fale. Ah, ko mumu e le fale. Le mea lea, tele o tatou. Ah, no ese ma le kalesia. Mo ese I whaingale wale fifia whaile ngal wenga le akua. O ngā ngai ke whaile wa e lafo ona o le wa aingo tangata. Ina ia whape wa ai mai le kalesia, pai whe au, ke le lau kupe lafo. Ai lai ke sila fia lele. Ah, o le ni le kupe so soani ai, le, ah, I lau ainga. Le mea nafe mai Yesu, lafo ma le loto malie. God don't see the amount. God don't see how big the amount you give. No. He looks at your heart. Po le ale moni o lo loto. Ah. Ai loa ele tua, lai loa ele tua o nai nide o ele tupena. It's fine. Ah. A ele la fua fua isau tupe. Ah. Lai si la fia ele tua lo loto. Ah. Lai si la fia ele tua lo loto. Nai sili atu na fia wa aile tua le tangata e sau e lafo. Ile loto matlie. Na ole lafo. E ko mumu muni muni. God don't want that. Ele fia ile tua. Ah. Lai fai mai. E sili atu lo tātou. Ah. Mai, e sili ona le lei o se mea I titi. A o iai le matau I le li. I le oloa e tele. A o iai le atu atu wale. E vai lai whapalang. Ia, maa ngai e I whapalang. Ah, but my, you may be poor, but you respect and obey the Lord. That is better than if you are rich, very rich, but you have a lot of trouble. Amen. E ke loa. E ke loa kanga mau mea kemingi. Awangi ngalo ia ke oi. Lai ke wha apea o lai ora le lei kanga ka miliongia. No. E sili aku le file e mu o lo mapau fau malo loto. Malo loto. Tangata le.
le level le ita to. Awa ni fa pe tele lo tupi. Ma e mo ia fale me te tele ma me fa pena. Ona e fa pela i o e fia. No. E ma kwa i se i singi na to i ngā mawhau. E mo i awa tele o tupi. A o le tele o nā tupi. E le malolo e lo mawhau. Le winga lau tala. O le tele o tupi. O le a stress e lo mawhau i awa ne e whai ngali e te popole i awa ne i wawe umal tupi. Awa ne i wawe umal tupi. Alo le nā hoi. E hoi le mawhau. E te aru e motoa i whai le fia ia ma mea uma. Ar te munmuni. O nā stress e le lo mawhau. O tangata miliongia te mini. Mea nā e te wa ai e tangata miliongia. E le ai ma se tangata miliongia. E te wa ai e ngofo. No. E ngā lua e kangaka miliongia wha mori. Ai sea. E fo i o ngā e lepo pole le roko i awange i motu le tupi. Po le a le tele o tupi. E le taime o mai. Le mele nā tātou te wa ai e tangata miliongia. E whai pisi nisi. E whai pisi nisi e tō e maua e le tupi. I awane i motu le sau o le tupi. Amen. Mele nā. E sili e ilo nau e te. E sili e ilo nau. Ma e fia. E talia mea wa wha manuia e le tua oe i au lima. Enjoy it. Respect. And leave. Whawhetai le tua. Whawhetai le tua ia tupe. Mwhamanianga o whale o ta vale o tato maua. Tato whawhetai le tua. E aua ne e o tato manao nao tele. E tupu aile. A tato vale roto. Amen. Mara mea muli. Umai rore ma tato whasoa. Le ua. Tole walua i kūla. Whami nguke o tato o kalam. Ole me muli. Ole fefe i tangata. Amen. O lo matau i le atua. E te re fefe i tangata. O lisi ngā wha manuanga sili o na matango pie male mana ia. Me meo tangata. E fefe i le atua. A e le fefe i tangata. Amen. O le wha manuanga sili na o le tangata. E matau i le atua. E o ele loko koa ele loko e whaile wha maungi o le atua. O le whai o le wha maungi le atua. E te loa i wha maua laro lo loto, ma hampo lo loto. O le tangata toa na. O le tangata matau i le atua e hampo le loko. O taufo i la hia tangata o le larulang. Awane e ave sea le tangata e maularo le loto o lo au nei le atua ma matau i le atua. Awa ne e ave sea ina. Awa fo i nei e va ai a lalo i le tangata te vai atu e maua lalo le loto. Ona o le matau i le atua. If I were you, don't mess with the man of God that humbles his heart and fear God. Kas e le kai mea e laua i le atua. Le tangata e maua lalo le loto. E whapula ia te oe. Ma whaailoa ia te oe. You're not a person to mess with. Ta toula tangata laulang. Awa. Whaalolongia tangata o le tua. Whaalolongia whanau o le tua. Amen.
O le matau i le atua. I le o ia te o le fefe. Whai ni mea monu. Pata o te lufu iwa whai upu e lufu ma lufu lima a. Pata o to lua iwa whai upu e lua lima. Whai mai. O le fefe i tangata e tupu aile mai lei. A o le wha tua i le ali. E wha mamaluina o ia. If you are afraid of what people think about you, you will never feel safe. But if you trust in the Lord, He will keep you safe. Oh. And fearing people is a dangerous trap. But trusting the Lord means safety. Amen. O lo matau i le atua. Ah. E sefe ina mai oe. Ah. E sefe ina mai oe mai tangata. O se whenga mai le nā oe le matau o oe e lo tangata i le atua. E ia te oe le loto toa. E te le fefe i tala tangata e whai mai ia te oe. Ah. O a whamatalanga tangata i a te oe. Ah. E te le fefe ai. Ai sea. A fo ele ia te oe le matau i le atua. O le matau i le atua tatu te whai ei mea monu. O le matau i le atua e te sau ai e tā lai le fina ngalo le atua i tangata. E le ia te oe le mā. E le o ia te oe le fefe. A o ia te oe le matau i le atua ma e usita i le atua e whairona fina ngalo. O lea. Whanau le atua. Don't fear man, but fear God. Ah. Fearing God is a blessing for me. O lo matau i le atua. Se whamanuianga na ia te. Ai sea. Ono ua toa e lo loto. Ma ua o usita i e le atua. Ma o ana i ona polo inga. Ma ua o iloa. Pato ese i le atua. Ma teu lo wā. Lei ma le atua. Lo tama, my God. Amen. Ke loe. A o ngai makau i le kua. Ke le i o mea whinga le ki kangu e whai. E ale musunga e ki kangu a question lo ma. E ke mi ke whaaronga kunga. Pe e whinga le you have to ask God. Ah, ke mawhau ai le kua. Po le me kaunga o whai le me lea. Ah. O le mele ngā e o me mea ka ngaka o makau i le kua ma ngaka au aunga i le kua. Ah, e o fo ia ke mi uma. So se kai mi o ke kango e puke ale whaakau mai le mea puke ale whai le mea. Ah, e ale leo ngā e saua i aka ika. A wad whai le mea lea, whai le mea lea. Ah, ai sea. A fo e wa ora le kua i kongo luloko. Wa iei le nganga pa ia o le kua i kongo luloko. Wa ngofo le nganga pa ia o le atua i ate. O le lei o le tangata. Ese le lei ni mele le matau i le atua. Ah. O le larangi. A le uska i lo wakari i ake oe a. E te kangu fasi. Ina ia a oai ma ia pokolo wakari a wanko e whaia. A o le akua. Sorry. Ke whawhekai i le akua o ngor kere ngisi o longko sa. No. E alofa le akua i ake oe ma. Ki nganga kako le usikai. Ki nganga kako se i lumo le akua i le aso ma le aso. Ai alofa le akua i ake oe. Amen. Ai awanga ingar. Ba ai ke ua. Pa u maile. Ko sao le akua i ake oe. So ie i loa whako ese i le akua. Ka se wanse pa u mai e ko sao le tua. E ma se kako i se marusi anga e whainga ki e. Amen.
O lea, o whamangianga ngā rea kua i kangaka e ua Salamo, ma ua sawe ave leo la mo lea kua, ma ua matau i lea tua, ma ua i lea tua. Leo ua tātou whaasoa i le nei asu. O leo, le tātou whaamalosi nā i le nei fiafi. Tātou whaamalosi nā e whaima. Whaamalosi anga fo i a te oe. Ia, i le nei fo i. Le aso a tae au, ma le weekend. Amen. I tātou tū mau i le tua, tātou ola matau i le tua. Amen. Awane a vea mea o tupu mai le lalolang. E whaima mea e tātou te alo ese ai ma le tua, ma tātou furi tua ai le tua. Awane e o tātou pole. Tu ua mea le lalolangi e whai. A ia wa ai a oe i lau wāma le tua. Ia moni lau whaolaina. Ia moni lau alofa. Ia moni lau alofa ia Yesu Keriso. O leo, o le tatou whaamarosi na, i tatou moa leo langa matau i le atua. E mai e whaamanuia le atua i le tangata e matau i a te ia, mausi tai i a te ia. Amen. Awane i o tatou alo ese ma le atua ona o mea mana nai o tatou wa aia i nei vaitau. Au. Whaamaoni pe i le atua. Pe ona whai atu o meo le lalulangi nei e alu alu uma. E alu alu ngata. Au le lofa o le atua i a te oe. E alu alu pea, e alu alu pea, e alu. E o i ona whaamanianga i a te oe marau aina. E alu alu pea, e alu alu pea. E alu alu le whainga le manuia o meo le tino. E alu alu ngata. E alu alu meo le lalulangi, e alu alu ngaka. E vai mai alu lalulangi. O le leinga o le akua. Pe ke kele ao pe kele o lako kupe mfa kamao a inga i lako meo lalulangi. Ai alu alu ngaka. Ai vai mai a. O la fi whanga o le tua mo oli whana o le tua. E vai mai a o la tupu pea, maora o la pea, wha manuianga le tua i a te oe malu a inga. O le alofa na o le tua ia i tātou. O le, manuia tele le nea fiafi. O le tatou upa malosi na. Alofa le tua i wha malama ina o lo tangata. Ina ia e talia lo na upu le nea fiafi. E whai malu i tau i a te oe. A whai e tere o, a whai wa e mamao ma le tua. E mele wha o ngai upu leo o tātou wha malosi le nea asu. O wha soa i le nea fiafi. E toi sawa e te toi sala mō malu e avero ola i le tua. Ma tu i nātu lau tangata ma lau a inga i le tua. Ina ia e matau i le tua. Ina ia e usi stai ai i le tua. A whai e te fia wa ai le manuia a le tua. O mai. O mai e tu i nātu o tātou ola i le tua. O mai e tātou taria Yesu e aveo mo tātou whaola. Ma tātou sāba vali i le upumoni e le tua. Ma tātou whaia le fina ngalo le tua i le male loto wha maoni. Male matau i le tua, male ustai i le tua. Ole nā. E wa ai mai e le lalolangi le te leo le wha manuianga a le tua. O lo ola i te tonu o lo ainga. Olea. Ia, ia wha manuia le tua ni ne fiafi. Ia o le tātou tonu hoi la, o tātou polkalama le nā i le ne fiafi. Whaftai i le tua. I lona upu, whaftai anganga pa ia, vi ia o Yesu ke viso. E ala i lau upu pa soa i le neia fiafi. Ao ngā e mātou te toe mānatu natu ai, ma toe mātou o mai e mātou te ave ma toe pato ese, ma toe avatu o mātou ola i a te oe, tamā i le nei aso. Vi ia o Yesu ke viso. E ao ia i mātou o na mātou ola matau i a te oe. Ia, o le nāe mātou te wa ai ai,
ou whaamanuianga ia i mātou mo mātou ainga. O lea, whaamanuia tele lava le tua, manuia le toe aso, le aso a tae au le aso whai ngā ruenga, o le mele we, kua ia le o mai kai au se umo ka koi fia malo. E whaamanu mole. E o hoi le la vare ka haka awe lot, ya. O lea ia whamangni tele lava lea tua whamanuia lea tua i fuafuanga o le aso a tae au pe au atua i le ola ma le malosi pe a tatu waulia le aso a tae au manuia ki au mga ruenga ia whamanuia ho i lea tua i nei weekend ia i le alofa ma le anga le tua ale whaumata tau pokalama ia aua ne ingalo tatu pokalama i le stonai le tūlai ongo, le astona i nei, i le tātou pōkalama, a tonu te iwo tātou whaatasi ma le sunga i a tala lei, ia o i le imoa mai se tala po le, po tue, po i ifo le whainga malanga, ia e tue whailoa tua i le astona, a tō wa ai mai fo i o leo, sau e whao au tātou pōkalama, longo winga ia, e le i po ia tu le sunga ia tala lei ma le most tatu ava no au umona tu le sau tala no le sunga ia lon au auna sunga ia tala lei se longa e te foi se uma o fa la vela na fai yo na e te saula i o le fa tali atu tatu po kalama i la sunga o le mana tu ai fo le sunga ia tala lei pa anga masangi o tatu po kalama i le sto nai ia o se tama po i po se au no lo o pena ona ma va lua pena po ina ia so soangi mai ia te au i lungo o tātou po kalama i le sto nai e ala i le wha soa i le upo le tua o lea wha mole mana tua ifo le sunga ia tala lei e se kia i la o tau talusanga ia o lea ia o le tātou po kalama na ma le tātou po kalama i le sto nai ia wane i ngalo ona tātou tue mafuta i le tūlai ono i le afiafi. O lea ia, whamanuia tele le tua i le nei afiafi, ia whapena ona pui tātou i le tua i le nei pō, pe a tātou momoe au lia le aso a tāo, maua le ora pō, male manuia, ia o le vi inga nai whafo i le tua, ia e le nei afiafi o lea, whamanuia tele oi, te tianga lo ia e verne temi ia e fatu ai ma good night na tuai le porkalama le paso le tato porkalama le afafine ia fina i le nei afiafi ai fina we miss you pa manuia le tua ia te oe lo fa le tua wai pe ia te oe le to fine le ola ma le manosi i le nei afiafi have a good night fina we see you Sunday. Yeah, in the name of Jesus, manuia le nei po, ono Yesu, amen. Jesus is the answer for the world today. But from there's no